How the wind feels so much Mittens Bolt Tu Tu Che ci fai qui? Sono venuto a liberarti E hai Hai fatto tutta quella strada Per me? Si Ma come hai Insomma Non hai nessun superpotere Lo so Ah si? Si Wow Giornataccia per te Altro che Puoi dirlo forte Sei pronta per uscire? No Nemmeno io